Saludi piciocheddos, saludi piciocheddas, deu seu Andrea e os apo a fai connòscere unu logu stravanau, spantosu, antzi nuragigosu. Non ci creteis? Tando ponei fatu a mimmi. Bos apo a allegai de su complessu archeològicu de Selene, Nc'est a cuasi milli metros d'artia, asuta 'e Monte Tricoli. Pensai, custu logu est abitau de tremillacincuxentus annus. E no, non fait a ddus contai cun is didus de sa manu. S'agatat in sartu de Lanusè, a ses chilometrus de sa citadi, in mesu a unu padente de ilixi. Seis biendo? Est nuraxigosu. Su situ est formau de su nuraxi Gennacili, ingiriau de murus de difesa e de unu dissolu nuragicu, chi in s'antigu teniat a su mancu duxentus pinnetas, giai furint duas. Si pensat ca sa 'iddixedda esseret abitada a cumenciai de su millecincuxentus prima de Cristus. Gràtzias a sa positzione sua e a su clima bellu, su logu est stètiu abitau po mill'annus e poi abbandonau. Peri is pastores ant sighiu a ddu impreai po meda tempus. Ma no est totu. A pagu tretu de su nuraxi, difatis, ddue funt peri duas tumbas de gigantis, chi forsis furint tres, ma una no ddu est prus. Su nuraxi est stètiu fatu in pissu una preda manna, chi una parti est inguscià de unu muru cun dexi filas de contones. Seus biendudeddos? Chissà comente ant fatu Is sardus antigus a apolai cussus crastus est una cosa de non crere, antzi est una cosa nuraxigosa. De su nuraxi abarrat su fundamentu ebbia, ma si pentzat ca fut a turri sola, comente a su Scierì de Irbono. Su monumentu est stètiu impreau po meda tempus, duranti sa osi mutia Edadi de su Brunzu. A sa parti arta s'arribat pigando in una scala strinta cun dixannoi scaleris. Sa segunda scalita, e forsis peri sa terza, chi serviant a lòmpere a is aterus aposentus, furint acostiadas a su muradori esternu. Is primus a allegai de custu logu funt stètius in sa metadi de s'Otoxentus Alberto Della Marmora, su cartògrafu, e su archeòlogu Giovanni Spano, ma su prus famau de totus est su generali Angelino Usai, unu studiosu de Lanusè, mortu in su millenoxentusotantacincu. Ci ddi praxiat meda meda s'archeologia. Sa primu 'ia ci at bitu custu logu, ddu scieis ita at nau? Est nuraxigosu! A pustis de tandu, is archeòlogos ant fatu campagnas de censimentu de scavu, acantu funt stètius agataus una surra repertos de èpocas diferentes. S'ogetu prus interessanti est su brunzetu mutiu Femmina cerimonianti, chi si podet ammirari in su Museu Archeològicu Natzionali de Casteddu. A costau de su nuraxi ddue funt is restos de duas pinnetas, pinneta tres e pinneta unu. In sa nùmeru tres est stètiu agatau unu stèrgiu in preda 'e mola, o bacile. Ci fut postu in mesu a un'aposenteddu cun a giru unu setzidòrgiu, sempri in preda. Acantu is sardus nuràgicus faiant ritus acapiaus a su cultu de s'abba. In s'atra pinneta invècias, sa nùmeru unu, funt stètius agataus incones de brocas, vasus, girus e ànforas de èpocas e logos diversos. Custu nos fait cumprèndere comente su situ de Selene esseret unu logu importante po is iscàmbios commerciales de su Mediterràneu. Nuraxigosu, beru? Seus cuasi lòmpios a s'acabu de custa bìsita a su cumplessu nuràgicu de Selene. Ma prima de finiri, osi 'ollu fari biri is duas tumbas de gigantis, Selene unu e Selene dus. Tenent custu nòmene poite su pòpulu fut cunvintu ca ddue biviant òminis mannus mannus, ma invècias furint sepolturas colletivas, est a narri ca 'eniant impreadas po interrai mortos meda. Sa forma s'assimbìgiat a cussa de unu ou de is mamas. Sa parti centrali, acantu 'eniant postus is mortos, subenit sa conca de cussu animali e dus brassus a mesu luna, is corrus suus. Castiadeddas bitas de s'artu, nuraxigosu beru? Is duas tumbas tenint sa diferèntzia de unu sèculu, Selene unu, sa prus pitica e sa prus antiga, est de su sèculu cuìndixi, invècias Selene dus, sa prus manna, est de su sèculu trèixi. In is iscavus is archeòlogos ant agatau tres predas traballadas, sa prus manna portat tres stampus in mesu. Si pensat ca fut posta in pissu a su portali de intrà de sa tumba, acantu 'eniant collocaus tres bertilis, sìmbulus de fecundidadi. In custu ambiente si faiat su ritu de s'incubatzioni. Is latinus narant ca is sardus dormiant a costau de is tumbas po abarrai a probe de is parentis mortos, cun s'idea de ddus pòdere obiare in su sonnu. Oddeu, mi 'enit su titifrius solu a ddu pensai. Tandu cun custu su viagiu nostru a Selene est acabau. E ite ndi pensais? Bos est praxu? Pero chi eia. Gràtzias a piciocheddos e piciocheddas po m'airi fatu cumpangia. A nosi torrai a biri a un'atra visita e a un'atru viagiu nuraxigosu!